Nyamira gotigara boigo asamangana CBC gati abaiboli bono nigo barorokane kwe murungania sogote abuna omurubiro CBC nigo gendrete ko baremaria kubwatikana nebintu biri bitakira sokonyaro gikirania omurubiro yo omurikito mirdedi mumanyi nigatara chinsemo aho na gutwaliganira roboti rokubwatia Magega ya kalenda ya masomo imeensi ya Kenya guturubanigwa kubwatikana ebinyinyi bya COVID-19 wono nigo ekalenda ya chakire kwina na keboikeranu asomwa koyo igabwechiri bubere na 23 abaiboli abange bali babwate abana ba junior secondary nigo litukolia lero baikirana ase chiskuru au ili kwenyorera amabaga ili kwena kyabuna abana babongo chikonyora bali amasomo asomorobuli OCBC ase twatalira eskuru ya Sunlight Academy asaba iboli bateba barubombale tayale CBC never introduced to adapt the again the kale kanoro nonya ba batanga get expensive kuikatuma chine sebega ikire bono iga ndogo tiga ndoga ndera ko kora boigo ya ko garata litweka skin se jonsia all the whole of Kenya nebaga na CBC igo abana mbiya bagende ko somiwa na abana mbiya bagende ko pick up na ngorengenge system yiga babu ekorera abana baje kumwini amono kuwa the former system serikali ase gotogera ndigochia ageko gara giseme bono nguna guchenjikira nabo tokubwati abaiboli ngomige katore lakini nabo tokubwati ali asitokonyara ase eskuru njendo jenga mbuya nyono muchengo bwe eskuru mbuyore abana bagosoa junior secondary egere ama tochikorora ama fanikyo Nonya na boigo asaba iboli abu baikirana asokolenta abana babo ase skuru eyo nigo bateba nigo omorobolo yo okorrekana koba oyo bwegirigo lire igoro mono nonye kore omuya kannego system ya CBC ga junior secondary ne expensive mono chibese ne chinge bino nto babiri turachikunyara kabo tugutumia lakini goikato chirigi egere amana nari barachikunyara bakunyara gochimutu bachikunyara kuba bagokonyeka ibintu bire expensive kolendo bona ali stokonyara togotemege koya naro goikeri naro tari goike ono gokora birio konyara because goiko balance nyo kobwate kore system kero ya change tokonyira ni maego goikatoke nemne serikali yako tote ege kogera serikali nyo ya tebinga CBC yabo no takako kana yo yo moto konyara inkina tebero ege kora boni ense ko yenda environment mune go change na yo go change ibono CBC ne enkong kolenda baiboli ngo basabatema toira abana muna batakere koge ase chinga kecho nigo omo director bwe skuru eyo ya Sunlight atebire nonyana boigo abaiboli abange besokire asokubareta abana babo ase boigo amenta goteba buna erena nareta yale ase junior secondary ase kelikionde gionsi keganeirie nirie skuru eye ase ngencho yokolisigo abana ba CPC bale grade 7 ebintu byonsi biria serikali etagete na ikiranirie birasimbiro abali mumbaro baisaine bagusomia abana aba igo asobwenge twebangire buya na lero litukolia lero lya Jumatatu kitarike 30 twanyorira abana abange ange abana 35 na babere tu expected konyora abana abange ewikiye asengenje skuru yembuyere buya yakori naendelea bwate historia ngiya yogosomi buya igonde ndogotebanga yatwaligania abaiboli bonse kurukiza mochionse boigo nigo omo director abolia abaiboli kobwaterana nonya amakonkaro asasaba eserikali kobwatesia abaiboli nonya abaiboli babwate challenges ingenge munabone che uniform no abana abale kogenda secondary asogo chigosomera grade 7 wikachi uniform chale kogoru naende goike garama yale gotoka kero igo asobwenge tiatu lemi abaiboli bega sasa njoko somia abana ekiagera system yento kunyakonyira ni magika naende reporter ya Egetaseni Kyandizi TV Litaliane Mildred Momanyi.